Ecche 14 tarik October mas 2023 Ingreji. Dharma Moitri Buddha Vihar, Nibochora, Kanchanpur, Tripura. Ayojon gocche ei je danor moddhe begottun dangor dan, Kothin Sibor Danor sobabot jidukkun amar sroddheyo Sangho Nayok Bhante loge aro jidukkun ibot Tripura Bhikkhu Sangho Bhante Sangho jara milon, tara sidu mor prottom sosroddha mui bondona janang. Mui mone no gorong mui etto mane etto ekko dangor ba important bhante. Tobuyo hoito mui je iben sotto je mui ekko gorba ijebe hoito prottom bar ejjong budige bhante dagi more settoman time do. Te dhormo desona dibatte sujog dilak. Ei sobabot sorboprottom sroddheyo bhante dagire mui mada longei tara thengo dulle madat long. Te se poredi jidukkun sroddhaban dayok dayika ecche hudejjon, tara idu mor ogatore moitri ar hojpana mui bidey dong. Ecche idu ejonar dhormo hoda hobar agedi begottun akke mui mor monor huji kritoggota janei amar idugor active dayok Pintu Babu, Pintu Chakma, Babu Pintu Chakma, te prottom bar more contact gocche. Se poredi amar bujo hije manyo murubbi Babu Sobha Ranjan Chakma, tarar uddoge jidukkun aro ibot well wisher dayok dayika agon, tara bekkunor uddoge je mor Tripura sidu pode nagi Changma jagat. Jatte mui ektal huji ar idugor dayok dayika Pintu Babu, Sobha Ranjan Babu, sei loge aro jidukkun manyo onyo buro buri bujo hije dayok dayika agon. Toma idu mor kritoggota ar ektal moitri ar hojpana mui janang. Aro sittun bej mor sroddha goja amar ei Dharma Moitri Buddha Viharor Vihar Odhyokkho Suman Jyoti Bhante, sroddheyo Suman Jyoti Bhantere, je idu ejjong budige te mottun ek borsa dangor oi Bhante. Hintu tar hojpanagan, tar friendliness, tar meye doyegane mo sikken ar poranan gole ni. Hono hitte jene je girojje jodi ekka madong madong, numadong numadong, e dhoronor ole, ba ekka numatte jodi ole monot dile hissu no dok. Hi ekka picchu chirong chirong gore, hi hoile hi obo na, hi hoile hi obo na, edokke ekkan feel oi prottek manuchor. Hintu je hono ekko jagat gorbar janar poredi gorot alu huju de thok bhat ar to nai. Girojje jokke hulo mone, puran hulo mone, sang sang niye horojje mone jokke ei dhoronor ekkan lobiyot hoda batta guribo. Ekkore lada pada tun loi heleyo seni bej il oide, karon monor milon jinissan, hojpana moitri jinissan bej important agede. Senotte begottun bej mor kritoggota ei je amar Vihar Odhyokkho Bhante sidu. Jokke nahi sroddhaban dayokkune ekkan ta ekku proposal don di, Mizoramottun omuk bhantere phang guribong nahi, ei dhoronor ekkan jinis peyon di. Bhante senere warmly welcome gocche, hojpana dinei di. Sei pobitro porananore, bhante sei pobitro monanore mui mada longe sroddha janang. Ja hok, se poredi mor introduction. Onek manuchore mone goronde haron mo bisoye oneke hobor no pan, oneke hobor peleyo, ba oneke online-e ba ecche dhormo desona sunileyo, seni dayok mui sagor lak peyong bage bage. Jara more online-e, YouTube-ot, Facebook-ot dhormo desona suno, ama religious Dhamma missionary ham activities guri seni san sedokke manuj dega jai. Hintu tobuyo hobor no pande mor introduction gome guri. Mor nangan olode Bhaddiya Bhante, guru thahure more bojei don. Ponchoborgiyo Bhogoban Samma Sambuddho Buddhotto lab goranar poredi prottom bar jokke dhormo desona gocche, paccho sonyasire, paccho bhikkhure dhormo desona gocche. Se moddhe Kondanyo, se poredi Mahanam, se poredi Bhaddiya, Boppa, Assaji, paccho bhante. Jene sorboprothom Dharma Chakra Pravartan Sutro Buddho mottun sunyong, Buddhor prothom desona. Se moddhe begor moddhe bhante bo, moddhe bhante bo olode Bhaddiya bhante, guru thagure more sen bole don. Mui olongi nok baj gocche Seoul Mizoram ni. Oneke mone goronde mui hoito Bangladesh-ottun ba onno iyettun ejjong nahi ba se dhoronor. Mor ma bap atte boronga thagana Mizoram ni ekkore, Seoul Mizoram ni, mui Mizoramottun. Sidu mor jonmo bekkani, even bap ma atte borongaru sidu guri mor ami ekkore originally Mizoram ni ami. Hoito amar aju poredi piju tiju igun hoito uttun ejjon. Sen oi pare ama singorani. Hintu bap atte boronga ekkore Seoul Mizoram ni ami onek bojor age ecche. Sette iben mor short introduction. Ja hok, ecche dhormo desona anot jehetu protthombar dhormo desona dena Tripura moddhe, mane ei Bhagavad Sobha dai gelle jehetu dhormo desona don goi mui. Te especially ei hiyonganot dayokkune jehetu more sroddha iddurottun horoj pottoro bekkani bear gurinei guri pang gocchon. Tara tenga poije hoite ei jana jana ei dhoronor ekkan sroddha loi. Ei hiyongot dhormo desona gelle iye ekka ekko batti hangade holeyo. Main dhormo desona ando eccheyo sidukku manyo mujunge. Senotte hoito ecche mui bana ek potte gurinei mo dhormo desona no. Karon ei poredi mui aro hobar sujug pem, siyen hoito homole obo mui hobor no pang. Senotte ecche mo dhormo desona obo. Jen nahi hono ekko giritti goro pudobo ba hono ekko manuj ba mile rannye beraden je ton tobatte dokke gurinei. Beguno lolo, sontulo lolo, bacche yo ta ekko lolo, especially ei somoyot. Tripura sidu jum goron ne no goron hobor no pang. Ami do muroide manuj, ama Mizoramot jum goron gudige, jum goriye manye sotto ai olode ekko. Rannye beraden je ton tobatte dokke ai. Ei somoyot bacche yo utton ekka daru daru gurinei sigon sigon tonot tonot guri. Santur tuliye, dagone ele bile jogar gocche, dagone ele bile bigun siner, ei babotte ittun ekka, uttun ekka. Jate mo dhormo desonan se dhoronor obode. Jate mui bana ekko topic-o ugure no dim, ekka ekka gurinei hoyekkan jinis dhuri jebatte siyen mui ei dhormo desonanot. Ecche dhormo desonanot mor pottom iye obode olode ekko Nidhikanda Sutta. Bhogoban Samma Sambuddhoi ekko sutro desona gorede Buddhor somoyot ekko bor dangor sestire je tenga poije honna gome goi somore, tenga poije hamai honna. Manob jinghani jokkene jonmo loi, ekko manuchchore sara jinghaniyan tenga poije hamai, tar ghor giritti, po sabatte, jinghani dole guri puri jebalotte, suge osuge ham lagebatte. Sei porediyo aro amar jonmo jonmantoror je mane tenga poije ba dhon sompotti honna well preserve gore, ei sombonde Bhogoban Samma Sambuddho ekko sutro desona gocchede Sravasti nogorot idu dangor ekko upasokore, ekko multi-billionaire businessman-ore ei desonagan Bhogoban Samma Sambuddho gocche. Ei sottun dega udi jebakkoi mo dhormo desonagan. Jao, ecche sei Nidhikanda Sutro. Nidhikanda Sutro mane the reserve fund. Mane emon ekkan jinis jenore bobissote hamot lagibette, mane manye tenga poije reserve thonde, joma gurinei egottor guri thonde, suk buk guribette bobissote hamot lagibo, ei dhoronor aja loi. Actually, ajol dhon dolot honna somore, honna mane somorer honna well preserve gocche, iyeno sombonde Bhogoban Samma Sambuddho ekko sutro desona gorede. Se sutro olode ecche ittun edokke guri arambo. Bhogoban Buddho pottom helat hotte, "Nidhing nidheti puriso gambhire udakantike, atthi kicce samuppanno atthayame bhavissati. Rajato va duruttassa corato piditassa va, hinassa va pamukkhaya dubbhikkhe apadasu va. Etaddatthaya lokasmiṃ nidhi nama nidhiyati." Bhogoban Buddho hotte. Mane puroni amolot dhon dolot somorana mane onek manye dhon dolot somoronde, matte toga loi, luor toga loi, pidilo toga loi, edokke gurinei sona rubo tenga poije ekkore pack gurinei guri madi gari honne. Edokke agami dinot bank no elo, ei State Bank, Reserve Bank, hi hi bank, idu dagi Bandhan Bank ekkan dekkong mui jade jade, judi nana babotte bank ikkunu. Se dhoronor bank no elo Buddho amolot puroni somoyot. Hi hotte? Rajato va duruttassa sorato pilitassa va. Bojong raja, jodi Kim Jong Un dokke jodi ole, North Korea raja dokke mone ole boi dibo, kintu mone ole hel dibo ole. Edokke rajatontrot constitution nei, jenge democracy no chole. Raja jodi durdanto bojong manuj ole, jattun mone oi, tattun mone ole mogol obo, kintu tenga poije lagile haiyo anibo poije, edokke odharmik raja jodi jonmele. E jenge rajai dhon dolot hari nejai bilinei sei dore. Sorato va pilitassa va, mane bojong manuj, hagara nagara guriye, sur dage, e dhoronor durdanto hulu hola manye, dhon dolottani hari nejan bilinei, ba hi adikke agunot puri jai bilinei, edokke ekkan boyot, edokke ekkan dore, tara hitte, ui bobissote osugot bisugot hamot lagile, suk subide enjoyment guribatte ek somoy hamot lagibo, ba hono ekkan emergency olo. Durbhikkhe apadassa va. Durbhikko ole ba hono ekkan emergency, urgency hono ekkan jodi jinis lagile, bobissote ham dibo boi ajai. Manye hi goronde hotte, tenga poije gari donde, dhon sompotti bobissotot jokke mone oi, jengori mone oi, seye loi use guribatte sur dagede bojong manye rajai pakki sakki hara manye, hei dino gorondoi para hotte Buddho. Te, hi hotte, te Bhogoban Buddho aro hi hotte? Thava sunihito santo gambhire udakantike, na sabbo sabbada eva tassa tang upakappati. Buddho hotte, jotoi tui preserve gurinei, jotoi dole dale somorinei somori, sei matte tobabot ba pidolo tobabot, luor tobabot, sonar ubo sengori thonde, plastic dinei budi guribe, ui gado gorat tole, mur hamot tole, ei dhoronor iye hono ekkan sinno dinei di, ei dhoronor guri jokke gari tobak. Sob somoi je se tenga poijeun jibe gari tobo sibe hamot lagon, se dhoronor noi hotte Bhogoban Buddho. Onek somoyot sara jinghani dukko hosto gurinei gam pelinei pele manye je tenga poije haman, se tengagun jokke se dhoronor guri gari tobakkoi, onek somoyot dega jai de hotte Buddho, hamot no lagon, sigun utilize no on, tara enjoy guri no paron se tengagun. Se dokke gurinei Nidhi va thana savati sanya vassa vimuyyati, naga va apanamenti yakkha va viharanti ta. Onek somoyot nidhi va thana savati, je jaganot gari toye, se jagani jaga lobede edokke oide. Sanya vassa vimuyyati, je iyot do matte tobabo, se sonar ubo budibo, dhon dolodor budibo, jot diamond-or hire mukto budibo, jot gari toye, hon uju gari toye, sanya vassa sittobo memory loss onei manye puri pelande. Hi e gaccho tole toyong na, o gaccho tole toyong na, mur hammo tole toyong. Onek manuj agonde osugor karone, boyojor karone memory loss oi jadon. Nijo mokko no sinon, jokon nole nijo posaba no sinon. Jokon nole benne bhat gele, he ene noi hobor no pai, aro ekbar bole attan doi dina gocchon de, thallo dina gocchon de. Aro jokon nole magon, "O, more hokke bhat diba o, di no bodo ubot pet puriye." Edokke hon onek buro manye. Ba seni osugor karone sanya vassa vimuyyati, chittobo sokke sonchol obo ba memory loss obo. Hon uju tenga poijegun gareyon se jinissan puri pelan doi je Bhogoban Samma Sambuddho. Te sigun hon uju gareye jokke te hobor no pai. Next generation-ore jokke degei di no pare, manuj gunore jokke degei di no pare, ene batte madi bidire huji jan doi de, se hoda hotte Bhogoban Samma Sambuddho.